Naka-box. Box? Oh. Dagip mo kaniak. Mother's Day nga Mother's Day, bes. Awan la talaga riknamon, aglako tat sabong, nangilasing ta koma met a. Uray koma tallo nga piraso lang. Uray siak met lat nangbungon. Awan feelings mo. Haanka la mangriknan. Apo, makapasana all met da kumare. Adda sabongna, adda kuartana, adda pay cake na ken chocolate na. Kastoy koma met, ngem ania ngarud, awan met feelings na ti kaduak. Ne, ni pay kumare nga maysa. Nagdakkelan ne ti bouquet na. Morning, bes. Adda pay na ngarud. Good morning. Ania, good morning. Awan, good morning. Pinakungot ka, bigbigat, bes. Ania, bigbigat, bigbigat. Apay kasla, adda nangtupak ti rupak. Medyo nasakit. Yaman ka ket kita, pungan la, dayang halob la. Apay, sika nangkasta ti rupak? Oh, baka agtagtagainip ka. Apay, nakaungot ka nga bigbigat. Kasla adda man basolkon. Adda talaga. Haanka la mangrikna, uray kitam. Ania mangrikna ka? Adda man pay la riknak ne. Rikna, rikna, uray kitam. Apay, ania ti okasyon, di kalman? Mother's Day. Oh. Awan lang met iyawatmo kaniak? Iyawat? Apay koma ikkanka pay la, iyawatko kenka, baketangka, nag-Mother's Day ka pa lang. Dayta kunkunak amin. Kakikitkitam, dagita friends mo ta Facebook, dagita i-upload da nga picture nga flowers kada chocolate, kada tiltila, dagita iregregaloda. Umapalka manen. Wen. Aglako kat sabong, dika lang met nangilasin, uray tallo piraso, ta uray siak nangbungon, ta thank you, kunkunak koma met, adda mo maipusko, adda impupusko, awan. Madi ko kaal. Ket ibagam ngamin, a. Ibagam ngamin, masapul pay la ibaga? Nagurka, trabahoka laeng. Haanko alam, haanko alam, sabong ti karabasa la deta, a. I-close mo pala ta eyes mo. I-close ta eyes manen, apay maturogak? I-close mo ta eyes mo. Kaririing no, pagturogennak manen. Close ko la ngamin, dimo ket ag-close. Tapos? Bilang ka. One. Up to three. Two, three. Charan! Rose. Ito. Maymaysa? Apo, bes! Maymaysa alangan nga tallo, nalugitan, a, isu pay ta kitaan. Haanka koma pay nga ikkan ti rose, daytoy koma pay carnation, ito, koma ikkan, nalaklaka, ngem, siyempre, rose met ti kayatmo. Siak mangbungon? Anak, kulongka ti tattay. Uray siak mangbungon, kunam, di sika mangbungon. Adda pay surprise ko kenka, gur-uray. Ania? Daydiay ruar. Ania daydiay? Basta daydiay ruar. I-close ko ta eyes mo, a. Ibatik pay la daydiay ti rose ko. Oo, i-close ko. Ania ti pangip-ipanam kaniakon? Naka-box. Naka-box? Oo. Dagip mo kaniak? Oo, alangan mo, Mother's Day. Alangan awan gift mo, ma. Sika, agtsinelas ka, a. Haanko alam met ania ti tsinelas ko. Deta. Oh. Tapos, apo, di pay la mang-inserek, siak pay lang met ti inuar mo. Ita. Ito yan? Oh. One, two, three. Charan! Box! Lukatam. Apo, nagdakkel. Way! Lukatam. Deta pa lang. Apo, naglag-am pay. Way. Surprise ko kenka deta, gapu ta Mother's Day. Excited ak man. First time nga agregalo ka kaniak, bes. First time ever. Mano tawentan nga agasawan ta, saka la agregalo kaniak. Apo, feel na feel ko deta ita, a. Ikaw na yung maragragsakan ka, baka matay ka aragsak. Apay. Oh, this is it. Charan! Strawberry. Intag la ko madamdama ta Capitol manen. Agpa-meet up ka diay. Apa unay ka met, boss, ti ammok met no para kaniak. Para kenka, inka aglako madamdama. Dula unay nga style mo, naapal ka unay. Istunan, mikan.